In Éirinn bhí antáhacht ag na mrá ag tús agus ag jeú an tíal. Bhí an ban cabharach an nuair a bhí leanú a thabhairt ar an síl. Nuair a fuair den ag an buas, hanig na mrá isteach, rinn siad an corp a leagan amach, rinn siad an duine a chineú. So bhí ról inta cinse, inta táhachtach ag na mrá I cuideanna pointí is táhachtaí is saoil an duine. Cámid smuoine freisin bhfuil réimse farsing ann de seirbhísí tradiisiúnta ar fáil do Gaoine, agus bhí muín na gcomharsan insna mná feasa agus insna mná cartha. Bhí anna hácht ag buint leis na laiseoirí tradiisiúnta in Éirinn. An duine nachhfuil an targad ag le gálaigh a dochtúir. Téann se go dtí Bean Feasa. Nó má tá rud aige tá cinál eisteach nachhuiair is agad bailach céir tá ort a rís Bean Feasa. Biddy Early an taine a bhír an Bean Feasa is Chaitliceach in Éirinn. Sna hartú céad seascadí a bhhad inné den ghéarleanúint thart an deirí, hanig an fin scéal a bhástú le scéalta fí witches agus an aling mú. Bhí rál thar doisianta na man ag tuair dúslan de chuach na hoglaise Chaitliceach in Éirinn, agus ban chuachta a bí Biddy Early. Ba rud Contae sin nar a bhí an láh an uachtar ag na fir.